Kēia nō ka SOCC. Makaʻala nō mākou i ka ʻōhua. Inā loaʻa kekahi mokulele a poloke a lohi loa a kā lākou hana huli i ka noho, hiki ke hoʻoponopono i kā lākou lele ʻana. Inā makemake ʻoe e hoʻololi i ka mokulele, kīkoʻo ana ʻoe i kekahi a kuapo me kekahi aku. Hele ana wau i ke kula. I kēlā manawa ua hoʻomaka paha ka Renaissance o Hawaiʻi nei. Kaʻu kumu mua ʻo Noʻeau Warner ma Manoa, nāna i mea hoʻopīhoihoi iaʻu i ka aʻo hou aku. Kēia manawa, nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hana nei. ʻO wai ka mea mua? ʻO wau. ʻOe, ʻoe. Ka ʻōlelo Hawaiʻi he ʻōlelo makuahine. A no ke ola ʻana o ko kākou ʻōlelo, pono nō e ʻōlelo. Kuapo kēia e hiki i ka poʻe ke hana kēia mokulele a hana hou kekahi aku. Hui wau me kaʻu wahine, ua hele wau i kekahi lā kūkaekai. He ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kā māua. A me nā kamaliʻi i loaʻa maila, a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō iā lākou. Kēia kou kupunakāne. Kēia kaila lauoho o kēlā wā. O kēlā wā, 70, 73 pa. Tini e poke. Poke kohi. Taume he limu. Mai, taʻu lohe ana ʻo ʻEwa kahi wahi kaulana i ka ʻohi limu. Ma mua ka limu, kekahi manawa ke loaʻa ka ʻino i ke kai, mea, paʻi ʻia ka limu a piʻi i luna ke one, hiki nō ke ʻohi i kēlā. ʻAe. I ka ʻōlelo no ke ola, i ka ʻōlelo no ka make. Makaʻala ke ʻano o kāu walaʻau ʻana i ka poʻe, ʻōlelo ʻoe me ka maikaʻi a e hoʻāʻo e hoʻopaipai iā lākou.